Hola, yo soy Yamio y te voy a decir mi top 5 de personajes favoritos de Chainsaw Man. Número 5, Kobeni. Kobeni es una chica muy linda y muy tímida, pero todos se la quieren ponchar. Número 4, Denji. Denji es una persona muy introvertida y que le vale 3 chetos lo que tú le digas, pero cuando tu vida está muy en peligro, irá al rescate. Número 3, Aki. Aki es una persona muy fría y que prefiere trabajar él solo, pero cuando eres una persona muy importante para él, irá con todo y te tratará de salvar aunque le cueste la propia vida. Número 2, Makima. Makima es una persona muy buena y que todos la deseamos. Número 1, Power. Power. Aunque Power sea una persona muy introvertida al igual que Denji, ella te va a estar criticando todo el tiempo, pero aún así, Power, te amamos.